Up, rap. Quarter. Okay, pitch number 3. Game number 1. Papadya, oy! Mix Isa makalurin ka, nalumpik mo NFC ka Cebu Timbi versus Corona del Mar. NFC Timbi versus Corona del Mar. Hoy! For pitch Wala number yung 4, game tubig. number 2, mix neutral. Wabag mo naman. Masbate Timbi versus Bako Davao de Oro. Masbate Timbi versus Bako Davao de Go! Oro. Go! For game number Uy, 3, kadelikado the sa Bosco gibuhat Timbi siya. versus Giuseppe. Game number 3, the Bosco Timbi versus Giuseppe. Game number 4, Cebu United Timbi versus Siliman Timbi. Game number 5, FC 140 Pagolo versus Perillo Mabats. Game number 6, Sugbo Calidad versus the Bosco Timbi. Sugbo Calidad versus the Bosco Timbi. Hoy, ikaw naman na! Mata ko na kayo, mata! Huwag, huwag! Gugulurin, dyan, lagi! Ay, balik daw! Ay, sus! Gulurin! Gulurin! Dadarap! Andus! Patag niya! Shoot! Patay! Uy! Hapit! Wang! Ang makali! Pitch number 4, Masbate Timbi versus Wait, rap! Davao de Oro. Dili, rap! Si Mat! Bako Davao de Oro Wang, ikaw, Wang. versus Masbate TNA. Shoot na! Hoy! Dugaya, oy! Dugaya. Balik! Likod! Shoot! Pagana! Patay! Uy! Sus! Ginoo ko. Gamay pa nga turn. Gamay pa. Lucas! Bakil! Alang na ano? Gagawang! Shoot! Ay, dribble wag! Shoot! Hala ka! Uy! Sus! Kana, umabag ka! Luren, balik! Oh, Outside. Dili! Mat! Ikaw ba, hindi mo shoot! Ay, nasa yung Pascalo eh. Pascalo, wala. Yun, dito rin. Kita ka, diplak, hindi yun. Wala, control ang shoot. Nice! Sharo. Uy! Nasa biel. Uy! Nice yan. Clear! Kaya, wang. Wang, ari lagi sa pilig. Wang ayaw sa tunga. Kilig. Ah, si Sabiel wa ka forward. Ayaw gitulod. Go, Lucas! Get the ball, Lucas! Ayaw. Sige na, wang. Balik! Yaro! Uy! Sasapit yun yung ginoo ko. Lucas! Ay, ginoo ko. Kaduwa na. Lucas! Focus! Wala na ano? Kanawang! Nice! Ay, pagbalik! Kaya lagi. Ah! Lumos lumoy. Gigi ko. Sus, sayang nga to. Atong ikuha. Asa na? Duwa mo ay sus! Forward na to. Gisugat man ni mo. Ayaw na sugata. Hoy mo na.
Ditso. Concentrate Andok yun, sa andok. pitch number Sa space lagi. Ayay ka. pitch one, concentrate sa pitch one yung Luis, 3 and 4, Luis, concentrate sa 2 and 4, Luis. Usa naman ako. Kuha ha. Kitan. Dali, Lucas. Arbol. Hey, rap. Mat. Uy, di picture no. Naunsa na mo naman ang. Balik. Bas, balik. Atak ka kayo na rin. Do, picture ko no diado. Oh, tawa, yang igo bola sa kwan, bola sa natong ko. Bantay mo rin. Tiriha mo rin, mga batasang malam na. Hit. Go! Ay! Nice yan. Go! Wah, laos, kaya! Ya! Darap! Na, go ba! Nice pass na. Patay na. 1-1. Uy. Lagi. Gagasan, darasan. Otig na. Lawang. Mas. Si Sian papatingin ako. San. Sani. Mateo. Ikaw batid. Mateo. Hey. Shh. Ginawag laom. Katong i-practice na to. Tupi, Pilasco Tupi. Sian. Sian. Mat, ayaw kontrola, masa, ayaw kontrola. Lumos. Katong i-practice na to ha. Uy. Ani, Sharo. Uy. Sus. Uy, katutulo na. Ito, Cho. Wala to. Mat. Joshua. Iswa. Ay, the ball. Kuha lang inadaan. Yan. Gada. Girap. Gadarap. Girap. Ribul pa. Adong gusto nga. Kada patay na. Uy, sus. Corner. Sian. Wang. Ako dagal ito. Ito rapi. Ya dito ha dagal ha. Dia ano. So, kana go. Sige na. Ani dito. Ay, tanga palo. Nice yan. Palu pa yun. Wala may inside mayo. Dada. Out. Jaya.
Service sa inyo. Service to pitches. Pitch 1, kay. Go, tunggawan, suka! Uy, white tao. Uy, Ginoo. Apros, Lucas! Ah, kitanaw ni. Hoy, nagtanda ano mo na? Shoot! Shoot! Shoot na! Hoy, ba down, B, down, down! Down, Rap! Down! Wang, dia ka wang, dia ra, dito wang. Gol referee wang. Gol referee wang. Hatan na Joshua. Dali! Lucas! Lucas! Daro! Uy! Ay! Uy, Lucas, gawas yan, Lucas! control! Kadaghan na! Lucas! Gawas! Lucas! Gawas! Kadaghan na! Dadarap! Handus! Duwa mo! Handus yun! Kada! Uy! Wala! Patay! Uy! Ginoo! Ah! Kadaghan yun! Luis, Coach Luis, Pasig City, Luis. Pagkita ka din eh. Enching, Luis. Go! Shoot! Next game, pitch number 3. Gomat! Ayaw unong mat, hindi na kabaw mat, ha? Kada! Shoot na, Kalen! Game number 3. Next game, pitch number 3. The Musca Team A versus Giuseppe. Game number 3. Ganda sa Pitch kamay, number tingnan lang, 3. Huding. Musca Team A versus Giuseppe. Game number 4. Pitch number 4. Kaya wang! Cebu United Team A versus Siliman United Team A. Pitch number 1. Game number 5. FC 140 Bacolod City versus Barini Wapax. Pitch number 1. FC 140 Bacolod City versus Sige! Barini Wapax. Kalen! Barini